Sawubona sisi. Yebo. Kunjani? Ndiyaphila njani? Siyaphila. Igama ngumdlalo ngomphakathi sivela kumhlangano ethuleleni organization. Eminyakeni emibili edlule bakwasithini sibuyela ngodaba lwakho. Ngabe kwakwenze njani? Ngo-2019 badubula utata womntanami. Bamlinda avale wayewumuntu wayesebenza ebar, bottle store, owner nje izinto ezikanjalo ne-gambling. Uthe ngabo-9 ndiya ngapha ebar, ndandivakashele ngapha kuye. Mandiya ngapha ebar ndibone nje ubhuti endingabaqhelanga, endingabazi endaweni, ndinganaki. Ndibuyele ngapha apho sasihleli khona e-gambling. Kubetha u-10, 11 on past 9 avale, ngo-10 ahambise istaff esisebenza ebusuku. Xa ebuya wabuya nge-2:11. Mayebuya nge-2:11 sagqibela imoto isama, khona umngani wakhe endandinaye phaa e-gambling sidlala imishini. Sagqibela imoto isapaka, zange sive masekehlika emotweni. The siyeva kukhala gumququmqa umnyango, ngathi kukhona umuntu obetha umnyango. Athe sisuka aphoseleke emnyango, ayowaphambi kwamnyango lo esikuwo, bese kukhala isibhamu mamdubule. Ndivele ndithuke, xa ndithuka ndingazazi noma mandithini. Xa ndivusa inhloko azothi lo endinaye ucatshe emva kwesicango, athi mandiguqe ngamadolo. Ndimangala uba ndiguqa ngamadolo kwenze njani. Xa ndiphakamisa inhloko naba abantu abawu-2, omnye ukhombe ngesibhamu, omnye ujonge ngapha ngakuthi, ukhombe ngakuthi, yena lona omnye ophambili ukhombe lo olela apha phansi utata womntanami. Ndithuke ndingazi uba mandithini. Athi seyelele phansi sebemdubulile, bathi bacela ukhiya wesefu. Athi yena awukho ukhiya uhambe nomlungu, umlungu uhambe. Usaphila? Sathetha ngo. Bathi bona iphi imali? Athi yena nansi apha emshinini. Bathi mayezobuza okwesibini iphi imali? Ndiphendule ndithi nansi apha. Abe seyethi banike, uyithathe yonke. Asuke amtsibe lona ophambili aze afike andikhombe ngesibhamu, athi iphi imali? Phakame apho lo osemva kwesicango othe mandiguqe, ndiphakame kuloo ndawo, ndijikele ndifike ndimkhuphele esefini. Imali yayiphaya yayingomali encane nje, okuyi-500 because yayingekho ibhizi njengolasuku. Ndimnike. Xa ndimnika kusala ii-coins. Xa zisala ezi coins bese sekephuma ngomnyango ndithi mina nansi enye, ndifuna jike ndimbone kahle ebusweni ngoba ndiyatsho uba kudala ndibabonile aba bantu bengaphayana ebar. Pho ufunani la ngabaphi? Ajike, xa ejika ndimnike ii-coins, azithathe azithele phezu kwale mali ayithathile ekuqaleni. Abe sendikhomba ngesibhamu. Lo owesibini sekeme ngapha undikhombe entloko, lo nomnye ndimnika imali undikhombe apha ngasentliziyweni, sime kanje sijongene nje. Ndibese ndithule. Athi lala phansi, ndilale phansi. Iphelile 10 minutes ndileli phansi, ndizovuswa ngulo osemva, emva kwesicango. Xa ndivusa ndivuke. Xa sendivuka kwenzakalani, ndigijime ndicinga ingqondo ibuye ukuthi konje badubule utata womntanami, mandigijime ndiye khona. Xa ndithi akasakwazi wakuthina, akasanyakazi, ndizama ukhiya wemoto, ndicinge ndiwuchole apha ngasezinyaweni zakhe. Ndicele abantwana bebephaa, khona abantwana umntanakhe nabangani bakhe, ndicele bazondifukulisa. Lo obesemva kwesicango abeyovula imoto, simfukule simfake emotweni. Xa simfake emotweni ndithi siqale epolice station. Xa sifike epolice station ngabo-11 ipolice station ivaliwe. Ndibetha ukhiya epolice station ndithi ngicela uncedo, nankubani udutyuliwe apha akwazi wakuthini. Liqhamuke ipolisa lithi sicela ungazogxeka ukuthi mandikhawuleze emsebenzini wami. Sivele sijike. Uvaliwe ipolice station? Utshixiwe ipolice station. Egeyithini ngaphandle. Sijike, mayendiphendula. Police station yakephi? Yase-Eastern Cape. Yini igama le-police station? I-Cedarville Police Station. Okay. Sijike, masijika sithathile nto zimoto sihambe siye esibhedlela. Sithe xa sofika sesihambe umgama omde nje sesofika ngasesibhedlela, ndimbambile inhloko le ngoba wayesengazi nokuthini. Uyavakala ukuthi usaphefumula kancinci. Ndimve ukuthi ukhupha umoya wokugqibela uyaphela. Bese ndimthatha inhloko, uthe makeyiyeka inhloko seketshona, ndimbuyise ndimlalise apha kum esifubeni, ndifune afocuse lo oqhubayo. Sahamba, xa sifika esibhedlela ndifike, xa imisa imoto nditsho ndithi bantwana setshonile, ubani utshonise kwindawo yokuthi. Athi yena hayi uyaphosisa.
ndibe nelathemba ukuthi osisesibhedlela khona imishini mhlawumbe bazangivusa. Xa sifika esibhedlela ndingena phakathi ndicela uncedo baze ne-wheelchair. Uma befika ne-wheelchair bathi onesifukula singeke sikwazi ukumfukula lo muntu. Hayi, simkhuphe, samkhupha kusuke umuntu wesisiguli ehleli phansi azosincedisa sifukule nyana sesidumbu sisibeke ku-wheelchair, sibeke ewodini. Xa sifika ewodini babone ukuthi uswelekile or bathi manje ndimfukule still ndimbeke phezu kwebhedi ndingabe ndikhala. Ndimfukule nyana ndimbeke phezu kwebhedi. Afonelwa amapolisa, iyaphela i-hour kufonelwa amapolisa kulaa ndawo apho kwenzeke khona seSiraville. Bengafiki befonelwa ngonesi. Uthe emva kwe-hour bazofika amapolisa. Xa efika afike ayinyani utshonile. Sihambe ngabo-2 sisuke esibhedlela sihambe. Ekuseni ngabo-9:30 afika amapolisa azothatha istatement. Xa ethatha istatement amapolisa, after 2 days ethathe istatement amapolisa sebeyaqala laba bantu benze laa nto bayandifuna bafuna ukundibulala. Kwanyanzeleka ukuthi mandibalekiswe ndicatshiswe ndisiwe kwa-witness protection. Bathi mandishiye umngcwabo. Ndathi ngeke ndikwazi ukushiya umngcwabo, ngamane benze into abafuna ukuyenza. Ndifuna umngcwabo ndizokukholela ukuthi hayi usishiyile nyani. Before ungcwatshwe apho ndandihamba khona ndandihleli ndigadiwe, kumele ndihambe esixukwini, bandigadile sendibalekile nasekhaya, sendilapho kulo mzi apho kuzongcwatshwa khona kulolo mfana. Emveni komngcwabo ndagqibela ekhaya ngo-2019 ngo-3:30 ekuseni ndibalekiswa amapolisa. Kunanamhlanje angaze ndaye ekhaya. Amapolisa icase andiyazi, andifuna ukuxoka, andiyazi namhlanje ukuthi bachola ntoni, azange bandazise. Qha basike bathi icase iphelile, icase njengoba iphelile bagwebile umuntu oyi-1. Kodwa babeze kum icase ingakathethwa bathi bafumene abantu abawu-20. Njengoba befumene abantu abawu-20 basachole 1 kulabo bantu abenze lento. Bazobuya ke ngoku icase besethi iphelile, bathi icase iphelile ndisafe sengingabuyela ekhaya. Hayi, ndinganaki banjani. Istate sithi masendikhulula kuthiwa mandicele ka-NPA ndicele imali ezondiphilisa ndingaphindeli kuleya ndawo ngoba andiphephanga, ngoba bayeva ukuthi laba bantu babeyi-20 kodwa bayathuka ngoku. Laba ba-witness protection bathi bayathuka ngoku uma bezothi icase iphelile ndisafe. Nyani xa ndibhalela i-NPA incwadi yami bazothi ke bafuna ukuconfirma kulo muntu oyiphethe icase ukuthi ndisafe nyani na. Azophendula athi ndingabuyela ekhaya ndisafe. Kube ndiyaluza kanjalo ke ukuthi ndichole into ezondiphilisa kwenye indawo nomntana wami. Xa ndibuya unyaka ophelile ngoDisemba ndive inoko ndaqale ndabona umuntu phaa endaweni. Ndisho kwamantombazane ndandihamba nawo, yho wazowafana lo muntu nomuntu endandimbone e-Eastern Cape apho kwakwenzeke khona isigameko esikanje. Hayi, phinde ndisixelele ukuthi hayi kukude apha, ngabe zofunani apha. Ithe emalanga njalo ndiyambona lo muntu sekuyazulazula phaa endaweni, sekuyazulazula apho ndihlala khona xa ndinganayo. Kuthe nge-weekend yakulo veki ndandimbone ngayo kuzoqonqoza intombazane ithi ndiyacelwa phandle, ndicelwa imoto. Imoto yaphi? Hayi, imoto ekanjena kanje. Inhliziyo yami ivele ithi hayi ungaphumi, ungalinge nje uphume, ndinganayo. Nge-9 zikaDisemba kuzoqonqoza umuntu ndithi ngena. Gqiba kuhamba ugesi ndithi ngena. Xa ndithi ngena ulo muntu owedubule utata womntanami. Seke ndazi apho ndihlala khona, uyafika nje ndiyasibona isibhamu sifake esinqeni. Wafika andibuza impilo ndiphile. Athi kunini ezama ukundilentoza, ukundibiza ngalaa mini wayimi i-hour yaphela ngaphandle ndingaphumi. Ndithi mna ndandingekho right, andifuni ukumbonisa ukuba ndiyambona ndiyamazi. Afike azihlalise, kukhona usisi wayehleli phaa athi ucela ngigxothele usisi ufuna ukuthetha nami. Hayi, ndingavumi. Ndithi mna kanjani ngeke ndize ngigxothe umuntu omdala endivakatshele apha, usisi wasendaweni apho ndihlala khona. Hayi, ahlale kuthi kusuka avalelisa athi uyahamba. Hayi, ahambe. Abuye futhi ngolunye usuku, abuye ezidlulisa athi bezondibona ndihleli nabani. Ndithi ndihleli nomntanami. Athi uzophinda abuye. Ngoku sendihlala evalweni ndiyasaba ngoba lo muntu ndiyamazi.
ulo wabulala udoda womntanami kodwa bebethe ngiphephile amapolisa kodwa lo muntu seyazi khona ihlala khona angisazi manitshoniphi. Futhi ngamanye amazwi NPA ilethe down. Wabhuti awuba kwakhona babenginike kona ngabe ndihlala ndiphila kwenye indawo nomntanami andiphila impilo yokusaba ngoba andisakwazi ngithuke etown. Xa kubethu 8 kumele sekudala nivalile endlini ndingaphumi phandle ngoba ndiyasaba. Osokwazama umseshi wokuxhumana nakho lasemseshi. Andifuni nokuxoka ndimthembi. Andifuni futhi abe nenamba yami. Uprosecutor yena? Angikaxhumani kwanamuntu. Unayo inamba yakho prosecutor? Andinayo. Enkantolo wayotestify enkantolo? Ndaya kanye. Yiphi inkantolo? Kokstead. Sizokuzama ukwenza i-follow up silandele ukuthi ubani ushushiswa lapho. Manje uphila usabela ubomi bakho? Ndiyabusabela ubomi bami but impilo enzima kule ndawo ndiyafisa nami ngigoduke njengamanye abantwana. Awukwazi ekhaya? Ngikwazi ekhaya. Hleli ndisevalweni nje lokusaba. Bathini bona basekhaya? Ukuthi bayasazi isimo, baya-understand kodwa bayafisa nami ukuthi bake bandibone ngenye imini. Ngisho noba kunesingcwaba ngikwazi ukugoduka. Uyafisa ukuthi uvakashe ekhaya? Ndiyafisa ukuthi ngigoduke ngoba indlu esasishelwa umama seyilibhodlo ngoba ndisekho undima ubheka indlu andikwazi ukuba ndingathini. Uyafisa ukuvakasha ekhaya? Ndiyafisa. Uma sekuzamele security engakuphelezela ekhaya ngahamba? Ndingaya bhuti ndiyobabona. Sokwenza lokho siyakuthembisa. Inkosi bhuti. Ofisa sekusiza ngakho njengamanje njenganithuleni kuphi sasekusiza ngalo? Ndifisa ukwazi ukuthi icase le yahamba yaphelelaphi. Yini amapolisa ayesithi ndiphephile kuyo kodwa umbulali esakwazi ukuthi makandilandele. Komunye umuntu obhekene nesimo esinjengesakho ukuthi ufakazi enkantolo protection unit kungazenjani? Ungathini-ke? Uphephile uba ufakazi enkantolo? Akuphephile ngoba ngexesha amapolisa efuna ukusebenzisa akuthembisa ngayo yonke indlela uba azokuprotecta ekugqibeleni agqibe anganginaki kwawona uma sekuphelile icase angilahlelele okwetshepisi eseyiphelele okubusweet usale wedwa uzibona. Sebuhlungu isiteke sakho sesi. Ukhona okumhlambe sakho sokusho? Akukho. Enkosi siyabulela ngesiteke sakho sebuhlungu. Nkosi bhuti. Danke man.